Amang inang, di ujung tahun parhuriaonon, doho di pamilangan ni namodingon, dipaingot titang. Boha amang inang, porsia do pehita nuaing satu di bagasa tikyon, taringot tu surgo hasonangani. Nama biaraw na sa porsia behita. Nangpi taakui tasaksion porsia. Alay jamita do namado hatani debata do namado surgoi hasonangan. Surgoi sambulo ni tondiku. Surgoi lengkap jala sempurna. Surgoi adalah kebahagiaan. Alay neng dohonot tanu yang dibagasan obason. Porsia do pehita disi. Alani molo porsia do pehitang atong iko masihol do hitang tu surgoi. Atong iko rindung, iko tasakaping, jala hirim rohatang, ikon dapota kita di surgoi. Alani idom molo didok orang yang menantikan surga hasonangan itu adalah bagaikan seorang mempelai yang menantikan calon istrinya. Penuh dengan kebahagiaan hidup. Alani hidup gambaran-gambaran yang dihita boha di bagasan obason. Ketika kita percaya masih taringo tu surga hasonangani atau bohado sikata bohado parngoluata atau di bagasan obason dipatu pada pamilangan ni akan namoding. Bagaimana respon kita? Bohado kita managami, bohado sikapta bukan manungguli sidangolon. Bukan mengungkit isak tangis, bukan olah mengungkit akasitaonon na taadopi. Alay takas dui didong. Asa hamatian naing ditaringoti di bagasan obason pasunggulhon tuhita say masipaidado sogot. Alani ido idia do hita masipaidaan. Surgo hasonangani nama birawa manginang. Mola dong camita tarengot tu surga asonangani ada karubino toi. Ropar camita mado surga ina tabuan. Surga itu nikmat. Surga itu sonang. Kita mado ada karubino toi. Gari patita ira kiaro lao tu sihina. Artinya tubuh keraguan-raguan alani ido hado hasonangan di tonga-tonga ninggolutang. Apa itu kebahagiaan dalam hidup kita justru berbeda dohot surgo hasonangani. Alani ido hado nama kita sonang di portibion saijo mata patudosi dohot surgo hasonangani. Alani ido godang do akka kaum awam namado surgoi lengkap do disi inna parcamita. Adong do disi sasang tronita dong. Alanya imanot taboy portibiot tadai. Hape dan tayo anggo sasang na kadong disi alay yang lebih dari sasang godang atau napasonakon roha. Itu yang pertama. Yang kedua amang inang ikut tagam do rohata bahwa kita sedang menantikan surga hasonangani. Alani do taingot bahwa ikut barani do hitamado hamatean ido dalan, ido parhitian, laho mandapoton surga. Tertarik kau nak kaning di edeni inahanna. Anggo halakon penyerahan diri nama napeting. Bohama yang sudah ditinggalkan sang kekasih. Akan nama belu bahasa Indonesianya janda. Ido nasida di surga hasonangan ing. Suku-suku nasida adigado tadi konoku portibion. Ima, saya ranang putus asa nasida kan? Apa daong? Ngulu ni akan porsia yang selalu hidup dalam pengharapan. Dangalan nama balu nasida sabarani manda songonida. Daong. Alai digabarhon nasida do, digabarhon edei do, surgoi ima inganan hasonangani atau ikut tadi konoku do portibion. Alani di do nasida andiga do tadi konoku portibion. Itu hubereng dede muneng inang. Pelagi ka inahan naon borak don. Muhammad kana ditinggal ni sang kekasih murah-murah do mardadion. Lani jok dong.
Isong kaki halakon amo lahu tadi konon. Alai holan sada duba na holak kudok tu inahan non. I love you ni kuterma malum do sudino ni. Alani ahado neng dohonota sada jamita sada gambaran nama do bahwa hidup manusia iko songoni do iko gabi jamita doi sedang menantikan surga hasonangan jala iko barani do hitamado kapan saya meninggalkan dunia ini. Makadongan ditong-atongan iturpukon mace bagas digabarhon songo dia do tutu padonganion ni debata di dalam hidup manusia itu. Nah parjolo panurirang Daniel mendapat pangukapon. Adong pangukapon na nilehon ni Jehovah tu ibana. Taringo tu masa yang akan datang. Nah parjolo tabereng mah bahwa pangukapon na rotu si Daniel menggambarkan betapa ngerinya hukum ni debata. Uhum ni debata tu bangsa Israel hati-hati masa pembuangan nasida. Itu nanti gambar na. Alani sudah orang-orang bangsa Israel sudah menjerit. Bangsa Israel sudah mengeluh. Bahkan bangsa Israel sudah merasa tergina. Dan merasa tersiksa nasida di bagasan ngulu nasida. Seolah-olah manukum manasida. Di dia doho o debata. Di manakah Allah itu? Alani imang marnida partinaonan ni bangsa Israel dilegom matu si Daniel sada parnidaan sada pangukapon yang menggambarkan bahwa sudah paru kilo ni bangsa Israeli akan dibuang dan di bumi hanguskan ala ikor Roma si palua Yesus Mesias napaluahon nasida. Alani idom molotabereng do buku Danielon imana menggambarkan perjalanan ni bangsa Israel yang sedang mendapat hukuman yang sangat berat yang menghadapi akar ragam ni penyiksaan. Alai di lehon masada baga-baga di bangsa Israel marhidehite pangukapon natu si Daniel bahwa haluaon keselamatan itu akan ada. Alani ido dipaingot marhide-hide turpukondo asa songo dia do sikap nasida taringo tu habuangan Babel naniado pan nasida. Oleh karena itu kamanginang bahwa bangsa Israel diuhum debata bukan semata-mata oleh karena kebencian Allah sendiri, tetapi Allah menghukum bangsa Israel adalah oleh karena kasih setia Allah. Alani habuangan Babel, penjajahan yang dihadapi oleh bangsa Israel mengajarkan kepada bangsa Israel itu bahwasanya dan makna hidup itu yang pertama tubuh pangatusion Jahubado namarhuaso, hanya Allah yang berkuasa di saluhut akan adi portibion jala saliling-liling nado huasone debata itu. Alani di tonga-tonga di turpukon diajar kondo bahwa bangsa Israel harus mampu merasakan bahwa hola Jahubah do namarhuaso saguru i Jahubah do saluna jala huaso ni Jahubah saliling lilingna. Iko parsiajaran do dapot nasida sian uhum ni debata. Napaduahon marhidite habuangan di Babel, habuangan di bangsa Israel tu Babel. Tentu parsiajaran doi di bangsa Israel bahwasanya Jahubah do nama milik nasida jala sudena masa di ngulu ni bangsoi adalah harus sesuai dohot rancangan dohot rencana ni debata. Alani siapapun mereka tidak bisa menolak apa yang sudah direncanakan oleh Allah. Alani ido dangadong nama duk ala bangsa na pinilit bangsa hasian nasida mereka tidak akan menanggung beban itu, tidak. Alai sudi namasa di ngulu nasida harus sesuai dengan rancangan sakap ni debata. Yang ketiga marhidite habuangan di Babel, habuangan di bangsa Israel tu Babel. Iko mengerti jalan mangatusi do bangsoi bahwa Jahubah tidak bisa diajak kompromi. Dang adong mardikat-dikan Jahubah. Dangol barhasia ni bana di uhumna. Alai di patadahon marhide-hide na niadopan nasida adalah bahwa Allah Jahubah adalah raja yang adil. Dangalah hasian bangsa Israeli
Gabi di pasob pun nasida mangulahon akahajahaton, dihaul-haul, dihaholongi. Tetapi Allah itu adalah Allah yang adil. Nah somar nida rupa ibadah. Alai bangso na pinilit, bangso hasian. Tetap diuhum ala ni dosa dohot pangalosyon na. Napatuluhon. Satu pengharapan di leho debata. Tu bangsoy marhiti-hiti habuangan. Ikut dapota donasida dihaluaon imatano. Naong dijajihon habauran ni susu dohot situang naloba. Atau akan dihadapi di bangsa Israel bagaimanapun penderitaan yang dihadapi bangsa Israel. Satu intinya bahwa mereka harus mengerti bahwasanya oleh karena kasih setia Allah. Holan Allah ni holong di debata. Oleh karena kasih setia Allah mau menghajar, mau melatih, mau membimbing jalan masuaton apa rancangan Allah dalam hidupnya. Allah ni ido marhiti-hiti turpukon di patari dahod debatado pangukapot tu si Daniel bahwasannya narona marajai, narona mamesiasi, nang paluaho kamu sian keterpurukan, sian penderitaan, sian aka penyiksaan, molo tabereng do, sian ayat sia satu ayat saplopat sangat luar biasa digambarkan bagaimana kuasa Tuhan itu, kuasa Yesus yang akan datang itu berkuasa dalam hidup manusia. Itu nang gambarhon na. Alani idon waeng ahado di tonga-tonga ni turpukon nang tiopota totura. Satu pengharapan yang diberikan oleh Allah adalah pengharapan sukacita, pengharapan membuang sudi akan natinaon ni bangsa Israel. Alani ido nani odolhon ni panurirang Daniel dison adalah naeng majalo haluau ma bangsa Israeli. Taringo tuna pinatongon ni debata ima marhite-hite haroro ni anak ni jolmai. Atau neng mangatusi ma bangsa Israeli bahwa hukuman Allah itu bukan hukuman oleh karena emosi, bukan hukuman karena kebencian. Alai hukuman ni debata adalah hukuman pada dahon holong ni debata. Lani do kamanginang disinuain taguari do holong ni debata imasongon holong ni ama-ama tu ido. Holong ni debata sarupa doi tudos doi songon holong ni sahala ama tu iana konna. Ya, alani ido apalagi tu iana kota tidak ada kebencian kepada iana kota sekalipun kita marahi akan iana kota ikotong do na muruki na niojar ni holong ni roha. Alani ido di patadago mamarhide-hide turpukon asa jahoba par holong ni roha ala holong ni debata yang murni jala adil punya konsekuensi. Alani ido di tengah-tengah ni turpukon dangadong di debata molo di bahasa Batak nuaing holong-holong bodat inna. Artinya holong-holong bodat dihaholongi dan membiarkan manusia itu merajalela. Huingot amanginang ditiki di huta ibang molo hari Natal stokin hari Natal turbelanja do omak niba baju baru dohot sepatu baru. Jala idu tadda-tadda ni Natal di huta. Jala hola di hari Natal di baju baru. Molo di hari biasa do tanpa Natal baju-baju akado ado warna teh. Baju-baju bekas robengan ima molo di huta warna robengan ke baju-baju bekas 5.000 neneng. Alani saya jojo do iba molo sepatu baru iba molo apala baga do nani tuar ni omak ni baon sayang pakila lama make. Ujung na alani baga na bapakai sepatu mi na omak ni ba sayang kotoran non ningon. Ujungnya holong roha tu sepatu on ndak pinakyon. Ujung nama muse holan dicoba do dijabu. Bapakai ma neng mardalani ho tu kota. Pakai man sayang godang isian nonaka becek-becek akabutak. Sayang lo mak. Saya ini bukus masih patu dah. Saya ini sipa mau dilamari do ni sipa non. Dang di inganan sipatu na burukin. Saya dibukus mak ala ni holong ni roha tu sipatu on. Habis sadar atau tidak sadar holong itu sangat merusak. Alania ternyata sipatu mau dangi pakai do martau tahun gabi dak kolasiga
Malili makuli nai. Alani tahun kedua neng dipakai. Barang terpakai be. Sahali ni buan. Ngasih gabe. Ahado neng dohonon tarisi. Omana ni guarana holong bodat. Ima. Dihaholongi tetapi merusak. Dihaol tetapi merusak. Alani ido sejojodo na tua-tua na parjolo mandok tu hita satabi amang inang haholongi anak komi unang holong bodat. Kan ido alani holong ta ndangolo hita mangorai. Da alani holong ta ndangolo hita mamuruki ketika dia bersalah. Holong ni rohata tu anak kota ketika dia melakukan satu kejahatan, kita tidak mau memarahi atau emak asih roha. Alani idong asing doa manginangate pangajarion ni akan na tua-tua na parjulu sahat tu na tua-tua di bagasan obason. Alani upikir ram molo na jului da na demam dang pola ibukus-bukus isong sonari. Ipasobu deh to emak anggoh la demam dong. Tahu mau dani inna lo. Ujung nala ini pemelupon. Ternyata HP semakin juga liba melawan akasang ini lampus itu ubahna. Itu yang pertama. Yang kedua, memang sangat-sangat kejam dona tua-tua na parjolo mendidik anak kona. Tetapi ala hasilnya apa? Hasilnya gabe anak kon natang doi. Bawa ningok dapat di hutan. Olah nadong ulau niba turdika bapak niba doi bah. Dikat tangan ni batu bonani kopi. Dang boy mangan, dang boy minum. Sadari. Kita bayangkan coba. Alani itu kita berhadapkan nuaing di zaman nuaing. Kalau dang mangan ni ban sadari. Oh gimana anak ya? Inang. Dia nanya gimana lah semangat mayak. Ternita dong. Oleh karena itu, songo dia dong, alani naing dohonom bahwa Allah itu mendidik bangsa itu adalah mendidik oleh karena kasih setianya. Laos ido di bagasan perngoluata, jangan jadikan hidup menjadi orang Kristen yang cengeng. Unang tabain di ngolu tahun gabe halana porsiana cengeng. Ketika penderitaan itu datang kepada kita, ketika beban itu datang kepada kita, Pitor mardadi kita tu debata. Allah tak ingat ma bangsa Israel dari di debata. Allah itu membiarkan tersiksa, Allah itu membiarkan digosa-gosa, Allah itu membiarkan mereka terhina, Allah itu membiarkan mereka disiksa oleh penjajahan pembuangan Babel. Alai pada waktunya Allah menjanjikan keselamatan dan sukacita. Kemanginang hidup manusia harus penuh dengan pengharapan. Atong iko boido ida utang di tonga-tonga di parngoluan di bagasan opason. Atau ikon atusata bahwa segala penderitaan, segala apa yang kita alami, jangan kita rasakan itu hukum Allah yang bisa menggambarkan kebencian Allah. Allah iko boido atusata bahwa Allah sedang mendidik dan melatih kita dalam segala pergumulan hidup. Manginang atau ikon atusatama Allah tidak pernah meninggalkan kasih setianya terhadap orang yang berseru kepadanya. Dan heade bata manadiko kita di bagasan hanguluan yang bagaimanapun yang kita hadapi. Yang kedua, amanginang neng berengon tersetongatongan diturpukon bahwa harajau ni di mata ditawarkan doi tu akan nahot yang tetap, yang teguh di bagasan perngoluan. Alani idong asa di ujung tahun parhuriaonon dipaingot do hita sasitongna untuk memasuki tahun baru ima di minggu-minggu Advent. Atau mari kita jadikan ujung tahun parhuriaonon hanya sebagai evaluasi di bagasan hadiriota. Bagaimana kita menikmati bohado kita makilala jala bohado kita menanda papangenan di debata di bagasan nguluta manipan di bagasan sataonon. Ahado na taadopi, bagaimana kita merasakan penyertaan Allah. Atau di ujung tahun parhuriaonon neng ditawar hodotu kita bahwa masa lalu kita jadikan adalah sebagai evaluasi dalam diri kita. Amanginang ngata kawari nak kaning siap mulai tanggal 27 November 2024 imanuang akam nata adopi sangat di bagasan sadarion 24 November tahun 2024 ahado naung taadopi salilingon
Ahado naong taadupi di bagasan nguluta. Banyak hal yang kita hadapi. Di paingot do hita nakaning 27 madongantam naong jumulo borhati. 27 halak ma dongata naung jumolo borhati. Bohado pakilalaanta. Bohado hita managam di akan nasay. Bohado hita managam di akan ngulu sinuaingon. Atong di paingot do hita marhite-hite turpukon managam akan nasongoni. Na ikon hita pe ikon dapotad do. Songon naung niadupan ni akadongata na 27 halaki. Atong ahado senjata. Ahado alata. Hot di bagasan hapor siaon paimahon haroroni Kristus napadualion. Alani ido akamang inang atong harajao di debata ditawarkan kepada orang yang percaya. Atong di bagasan mingguta di bagasan obaso dipaingon do bahwa kita sedang menantikan Kristus napadualion sebagai sumber keselamatan di aka naporsia. Atong ima ditong-atongan ingulutaon molo penukaing nakaning diguari akadongatan ng jumulo borhat. Wala ni maalus ta mangalusi say masipaidado. Bahasa bata na say masijulu-juluan na do. Alay na pajuk pa do muse di ari marsugot. Atau di bagasan ngulutaon o manuang panagaman. Jala itu pengharapan yang pasti di bagasan nguluta. Talumobi ma di ujung tahun parhuriaonon di paingok mahita. Marhideite surat ni panurang Daniel bahwa kita sekarang sedang menantikan haroro ni Kristus napadua halihon. Inamay. Haroro ni Kristus napadua halihon. Ima haroro ni Kristus na manghumi akan naporsia. Nang manghumi akan na mangulu dohon na mate. Jala mau menempatkan akan na porsia. Alani ido molota jangado di epistel na kaning bahwa haroro ni Kristus napadua halihoni bahwa akan mendatangkan kehidupan yang baru. Alani ido ikut tadi konota nama Portibion bahwa bumi ini akan hancur, bahwa dia akan membuat bumi dunia yang baru. Alai nani rajaan ni debata. Alani ido dia kaugamo na asing saya diguarido haroro ni Kristus napadua halio diguarido menjadi hari kiamat. Kiamatlah Portibion. Alai anggo dihitakan na porsia dang taguari hari kiamat. Selalu do kita mengatakan bahwa haroro ni Kristus napadua halihon adalah haroro ni si palua napadua halihon. Naing paluahon aka na porsia jala manguhum aka na so porsia. Alani ido ditonga-tonga ni ngulutaon iko barani mahitamado. Asa haroro ni Kristus napadua halihon adalah sukacita bagi orang yang percaya. Alai kehancuran bagi orang yang percaya. Alani bohado kita managam akan nasongoni. Bohado kita nuaing paimahon akan nasongoni. Bohado na kita paimahon haroro ni Kristus napadua halioni. Atong molo dang baradi do kita mado haroro ni Kristus napadua halioni. Roma honita atong dang mia do kita di bagasan hapor siauta. Alai songon akan porsia itu ko baradi mamado haroro ni Kristus napadua halion tapai mamai di bagasan sukacita atong arra madok mahita di bagasan ngulutaon asa Maranatha Romaho Tuhan. Inama Maranatha Romaho Tuhan. Atau hidup kita jadikan menjadi hidup yang penuh dengan penantian. Ala memang bersukacita marlas niroha mahita ala naing ronama Kristus napadua halihoni. Atau di bagasan las niroha ikut dapota doao di hasonangan di las niroha surgo sambuloni todiku ikut rabdo kita songon edeni inahanai andiga doao manadikon portibion namar lapatan adiga dohoro laho manguhumi hami aka na mangulu doho na Mateo adiga dohoro laho menempatkan saya tu inganan na sonangi adiga dohoro laho mabain au tu inganan na sonangi atong ramado kita ditong-atongan nguluta Maranatha Romaho Tuhan Romaho datanglah sebab saya sudah siap untuk diadili. Unang betado atong unang ngocoroho Tuhan aidang manguli do aka siap pulaku. Unang joroho Tuhan aidang marpahop do piau. Ayunang joroho Tuhan jolo tamak jo siap pulakon sayang akawang kuliah nai tamuse. Alani ido atau ketika kita melarang dan menunda hara jauh ni debata berarti kita
tidang hidup dalam haporsiota. Ale halak na porsia radi manomunomu haroro ni debata jala siap untuk dihumi debata atong songon akan na porsia asa unang sia-sia asa unang marisuang sudi ang kapardalanan ning 10 taon talumobi maha porsiota barane mahitamando romaho Tuhan maranata romaho Tuhan amen.